Bonjour à tous. Nou lé isi mèm dan sèt émisyon Ti Kozé avèk Sandra. Koman i lé, Sandra ? Bien, mèrsi. Sandra, banna i apèl aou Madame Joël Compas si la rout lé vré ? I dépan kèl landroi. I dépan kèl landroi. Non, mé Létan-Salé laba. Hein ? Oui, sa i koné pa. Oui, Madame Joël Lamonge. Alor, ou shant in ti pé osi dan le group Marsh Tousèl, ou non ? Oui, sirtou an vèrsion maloya. An vèrsion maloya, oui. Alor, hein, ou fé in ti pé le kèr a larièr é tousa. É té difisil de dir, oh, vien shant in ti kou konmsa ? Oui, parske moin té pa dedan. Ou té pa dedan ? Moin té, voilà, non. Moin té ékout, moin té admir. Ou té èm pa sa, oubien si ou té pa... Si, si, moin té yèm, moin té dans, moin té ékout, moin té admir, mé shanté, non. Non, shanté, non. Non. É koman la ariv ? Ah, moin, mi atann éséy shanté dopi mi sé pa konbien de tan la, bientô 50 an, mi gingn pa. Ah, ou, koman ou la fé donk ? Donk, ou té gingn shanté dopi avan, alor ? Mé té pèrdi in ti pé. Pétèt, voilà, konm in pé tout le monde. In ti pé tout le monde. Apré, i fo travayé. Fo travayé, ouais. É i fo avoir la rigèr. Donk, fo dir k'ou néna in bon coach. Ah oui. Hein, Joël Lamont. In bon coach. Ah oui. É li lé dir, li, non ? Non, dir lé pa le mo. Sé de la rigèr. De la rigèr. Voilà, de la rigèr. É pi kan ou fé in afèr, bin, ou fé bien, ou sinon ou fé pa. Bien sûr, bien sûr. Donk, parske néna in group dèrièr a asimé, é ou néna dé prestasion, néna in piblik ki atann, donk fo pa ou désoi banna. Oui, oui, bien sûr. Voilà, sé pou sa. É sirtou kan ou doi diré pandan dé zané, dé zané konmsa, si ou na poin de rigèr, la, ou ariv pa ziska o bout. Non, ou gingn pa tenir le bato si ou na poin de rigèr. Ouais, ouais. É di amoin, èske ou koné tout lé morso de Marsh Tousèl, anfin, de Joël Lamonge ? Parske néna in paké, hein, konm on diré an bon fransé, in ta avèk in paké. Si ou néna, bon, par kèr, par kèr, non. Mé apré, si nou repran in morso, lé parol i revien. I revien tout de suite, hein. Ouais. É l'un des morceaux que les paroles i revien tout le temps et automatiquement, c'est lequel ? Jessica na Courage oubien ? Pas forcément. Moin, non, moin na plis in préférans pou Mon Kafrine. Mon Kafrine ? Ouais. Ah, sa sé pa kan in boug la pasé dan le shemin, la di ali konmsa, rakont, ékri in morso si moin, si mon Kafrine, parske mon Kafrine la kit amoin, la parti, é ke le Kafrine an késtion la, sété pa ou, mé li lavé apèl Sandra égzaktoman konm ou. Sé plito la romans, plito le ritm ke mi aprési le plis. Ouais. É sé pa l'un des morceaux que Joël Lamonge la ékri ki parl pa de in moukataz avèk son voizin, oubien sinon sorsié. Si, mé sé in ot, sé in ot stil. Sé nouvèl zénérasion. Sé nouvèl zénérasion, hein, voilà. Voilà, sé nouvèl zénérasion, mé si nou rès dan le maloya, lé vré ke na Jessica la fé in tube, ou na La Rényon ke la déranz pa mal de moun, ou na Ti Mal Parl Amoin ke lé in pé pou tout le moun osi. É apré, dan shak morso, na kèlkin i retrouv ali le plis dan in dé morso. Ouais, alor ke dan Kafrine, sé vréman prèsk a la limit in istoir d'amour. Mé i shanz, voilà, i shanz in ti pé dé zot, voilà. I shanz in ti pé, hein, dakor. Sandra, hein, zénéralman, ou lé plito dan in fas kashé. Ok, oui, dan la lune, néna la fas ékléré, ou néna la fas kashé. Mé ke seré la lune si li navé poin sa fas kashé ? Pétèt. Hein, li égzis pa. Apré, mi konsidèr pa moin konm shantèz. Ouais. Hein ? Donk, konm mi èm, mi shant, mi éséy, mé dir moin lé shantèz, non. Non. Mi fé avèk le kèr sak i domann amoin de fèr, ba, korist, hein. Mé mèt amoin an avan konm, par égzanp, Claudia ou Nathan ou Mike, non, mi arivra pa. Parske mi èm èt dèrièr. Èske ou pé dir ant nou solman, la pa tro de moun i ékout anou, fé sa par amour ? Ah oui. Ah oui. Mé sé sir. Une grande histoire d'amour. Oui, oui, ouais. É konm koi ke lamour, avèk lamour, ou pé fèr bonpé de shoz, ou pé déplasé dé montagn osi, hein. Bah oui, sinon moin té pa la. Oui, voilà, voilà, hein. C'est vrai. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. De rien, plaisir. Hein, Sandra, hein, oui. Nou apèl aou Sandra ou Madame Joël ? Sé konm ou vé, konm ou san. Ah bon, dakor. Mi èm bien Madame Joël. Ben, gard Madame Joël. Madame Joël. Lé bon. Merci bien. De rien. Ok, nou lété avèk Madame Joël isi mèm dan se ti kozé isi o Kanal Austral. Allez, à bientôt.